Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу абжьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Хӏкъраль ахъада Путин Владимир йгьи Россия Федерация аправительства рунашвала Къарча-Черкес Республика ауацӏа Лагъь-Кавказла Россети анхагӏвчва гӏвымызкӏ руацӏа хфа закӏ зму йгвыбзыгъу электросчетчикква хӏва йызпхьауа гӏвынзыкь аъара дыргылхьатӏ. Интеллектуальные приборы учёта йгвыбзыгъу аэлектрапхьадзагаква рыргылра уахьчӏвала йакӏвзыршауа Россети ахолдинг СКФО-ла ахъвшара ракӏвпӏ. Йзырчпауагьи электрокъару йаквдырдзуа зджьарагьи йшымдзуаш. Сентябрь мыз йгӏашӏарышвта ауат йрапшу апхьадзагаква йдыргылуаштӏ Абаза, Прикубан, Къарча, Къарча-Чкӏвын районква рпны. Анхараква йапхъахауа ахъвы апны 2000 аъара счетчикта йдыргылуаштӏ, айха бетон щъата 2008 дыргылырныс рмурадпӏ. Дыркъвакт апны йгвыбзыгъу электрапхьадзагата 3300 аъара тадыргылырныс рмурадпӏ. Ауи ауысла Псыжв йту ауагӏа ргвгӏанаграква хӏразцӏгӏатӏ. Йахӏгьазрымкӏытӏ, йа хотя бы объявление гьгӏарымтатӏ, допустим, ашвъа гӏарщти закӏвызари йчпуштӏ хӏва хӏаъазлуш. Ащардагӏв хӏаъамкӏва йырхӏваджьтӏ. Йгӏаныцӏуа гьхӏыздырам, йшырпхьадзуш гьхӏыздырам. Йа глава, йа депутат дгӏайтын йгьйымхӏватӏ. Асчетчикква нырххтӏ йгылакваз. Йацы хӏа хӏпны йанкӏнырххуз, счетчик кӏнырхта уахьауа йанкӏнырхуз агӏан абригадир сицӏгӏатӏ. Ари шпацуш, схӏватӏ, йшихӏваз акӏвпӏ. Адиспетчерский пункт апны показания счетчиков йцуштӏ, йхӏватӏ. И оттуда квитанцияква гӏаргуаштӏ. Шӏыцрапӏ, йгьсыздырам. Арахьарыла хӏа асчетчик хӏапшуанта йа тарази таразми гӏадыруан. Ужвы йшгӏадыруаш гьхӏыздырам. Йамагӏну гьхӏыздырам. Аджвгьи закӏгьи абар Хызыр йшихӏваз апшта закӏгьи гьрымхӏватӏ, йа хӏазыркӏыта абари апшта, абари апшта, ари шӏыцрапӏ, ари арса рыцӏа йагъьпӏ. Абригадир йшихӏвазла аконтролерква рыцӏа ймачӏхуштӏ ауи йныкъваквауа. Гьсыздырам. Бзира алума, йгьаламма, йгьхӏыздырам, таразта йгьгӏахӏарымхӏватӏ. Акытлагӏвчва зхъгвыргӏвуш кӏара гьаъам. Руыс рыцӏа майрахуштӏ, йбзихуштӏ, ауи акӏвымзара гвымхарагьи гьхӏчпум, йхӏвитӏ «Альфа-Л» анхагӏвчва гвып рмонтажник Парфенов Роман. Занимаемся установкой прибора учета, умные счетчики. Показания будут передаваться сразу на сервер Россетей. И людям будут приходить заполненные квитанции. Соответственно, это облегчает работу и, ну, и Россетям, и людям. До них не ходят ни контролеры, никто во двор не ходит, никто не тревожит людей. А как они будут узнавать, сколько у них набежало? Им выдадут пульты. На каждый прибор учета выдается пульт. Только индивидуально каждому потребителю. Каждому потребителю. И человек сможет по этому пульту смотреть свои показания. Какой-то определенный день сделают время сверки с РЭСом. РЭС будет записывать показания этим днем на квитанцию, а человек дома с пульта будет записывать показания себе. Когда квитанция пришла, они сверились, и человек пошел оплатил. Вы уже в нескольких населенных пунктах делали, это в обязательном порядке идет вообще по России или как? Вообще да, это как, ну, это обязательная акция, потому что я же говорю, что это делается для того, чтобы облегчить работу, облегчить работу, облегчить людям жизнь. Это как бы обязательно. Йамагӏну йуымдыруа ашӏыцра йанакӏвызлакӏгьи азхъацӏара гьазуымам. Бзизапӏ йырчпауа, ауаса йахӏархӏвзарквнысгьи йауашын, рхӏвитӏ Псыжв кыт абзазагӏвчва. Йчкӏараламца счетчикква гӏамрыхтӏ, ауагӏа тхӏаусыхитӏ. Йанызгьи гьанрымцӏатӏ, йшанырцӏушызгьи гьрымдыруазтӏ. Йгӏабжьаххын аурам, йаъазгьи йаъамызгьи чкӏараламца йырхӏваджьын йбжьысхтӏ. Ужвы йгӏатанрыжьугьи гьхӏыздырам. Пультгьи швыхӏтуаштӏ рхӏван, ауи пультгьи гьхӏымам. Ужвы ргӏващахуштӏ. Йара квитанцияла йшхӏчвузгьи йдыргӏващун, ужвы рахӏа гьайчвахуштӏ, ауаса йызбитӏ са, сгьсхъазым, щардагӏвгьи ауаса йырбитӏ. Апхъа квитанция хӏымата хӏцунта йхӏшвунта, йтау йбжьадрыдзуан аквитанцияква. Ужвы хӏуыс шцуш гьхӏыздырам. Дасу йтахъу аъара дыргылуашма, закӏы гьхӏыздырам. Араъа депутатквакӏ хӏымапӏта йаъугьи йаъамгьи апшыпӏ, закӏы гьгӏахӏархӏвуам, закӏы гьырчпум. В общем, цӏакӏырапӏ зымгӏва йырчпауа. Абар щарда мцӏуата саргьи асчётчик акьыжв спсахтӏ, ауи трёхфазна кӏылызган шӏыцта счётчик кӏастӏ. Ауи шабгу йгьпудым йызхъу, зымгӏвагьи йгӏаргвынгӏвуаз ауи. Ужвы йгӏайта ауат гӏамырхуа, дара йырбалакӏ рчпауа, ауатква сара заджвыла йгьырзызуашым. Йгӏагваралуа швъакӏ йымата дгӏайра атахъыпӏ, йазымцӏгӏауа закӏгьи рымчпауа йгваралитӏ рхӏвитӏ. Йгьсыздырам са ауи уыс шцуша, ауаса ауи шырчпауа йамуашызшва йызбитӏ са. Йа ауи апхъала йгӏадырзарквын, ауаъарагьи азысымцитӏ, ауаса тӏакӏв сазпшыта ужвы дара йшырчпауа апш йдсрычпарын. Ауаса заджвгьи закӏгьи йымдыруа йтшкӏаралта гӏвычӏвгӏвыскӏ йунагӏва йыртахъу гӏакӏыдырхуа, йыртахъу кӏыдырцӏауа са йанымгӏалуазшва йызбитӏ. Йгвыбзыгъу аэлектропхьадзагаква ауагӏа йрысабапхушма, йрызарархушма азаман йгӏанарбахпӏ. Ли Заур, Ачбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика амлыкврхӏагӏвчва зымгӏва рапшта Адыгьахӏабла йаланакӏуа абаза кытква йалкӏгӏата Хъвыжвду кыт радгьылрхарджьагӏвчвагьи адзынхараква жвыгъата йырлапӏ. Узайгвыгӏвуа гӏауайгвыгӏвхитӏ, рхӏвалитӏ абазаква. Хӏуагӏахъа анцӏралагьи адгьылрхарджьри арахвырхӏари йырпщылата йгӏамгӏвайстӏ. Агӏапынла йгьи адзынла ачвагъваракви акӏапсыракви йаназаману йакӏвзыршауа зынгьи тшгӏвратӏа дгьгӏанхум. Адгьыл йауата йайхӏатагьи йгӏаунатхитӏ. Адзын чвагъвараква рымщтахь йгъныцӏцӏуа агӏайыраква рлацӏара йапщылу анхараква ужвласыла йалдыргуштӏ Хъвыжвду кыт аштаква рпны. Уахьчӏвала ари Адыгьахӏабльа арайон адгьылрхарджьра ауысква йшакӏвшауала шьквыр хӏзылацӏатӏ, агвадз, ачмен, ауат кӏахӏпсахьатӏ. Уахьчӏвала ужвы йнырхыз анартыхв амщтахь, асемчкӏ амщтахь адгьыл йхӏыртшашитӏ, йумыртшашуата угьзычвагъвум, адгьыл гӏвапӏта, абылчӏвгьи рахӏа щарда аблитӏ, йаргьи хӏахьапӏ. Ужвы адгьыл ачӏва йыздрыхӏазыруа? Ужвы адгьыл йыздрыхӏазыруа адына йдыртшашата, йырчвагъвата агӏапын лацӏараква йаздрыхӏазырпӏ. Ужвы йхӏтахъу багӏдзара тӏакӏв гӏайраквын акӏвпӏ йхӏтахъу, агъныс гӏасрыквын акӏвпӏ йхӏтахъу. Уахьчӏвала араъа йгӏауахвызтын адгьылрхарджьагӏвчва Адыгьахӏабльа район абазаква адгьыл адынхалуата зарагӏвы ауагӏата йаъу? Уахьчӏвала фермерта, абазата 25 хӏымапӏ. Анчӏвагъны хӏгвыгъитӏ, Анчва ду хӏйыхӏвитӏ сы шгӏасуаш, багӏдзара тӏакӏв шхӏымазлуш. Уахьчӏвала 1000 йацта гектар гвадзта йларцӏахьатӏ, 1002 йнаднацалуашта ячмень йларцӏахьатӏ хӏрайон апны. Ауи акӏвпӏ, ужвыгьи абар тшгӏвра анырх амщтахь афачыгӏв сандыр ахъазгьи йызчвагъваз адгьыл йазрыхӏазырызквагьи хӏымапӏ. Уахьчӏвала агвадзква лапӏ, агвадз рахӏа араса тшыздыркӏылуаз асорт Таня акӏвпӏ. Ауи йапхъахауа репродукция йлазцӏакваз аъапӏ, элитата йлазцӏакваз аъапӏ. Ауи акӏвпӏта ачмень Приазовская рахӏа тшадыркӏылитӏ. Ауи акӏвпӏта ауи апш аднаква лахӏцӏатӏ, атшыгӏвраква хӏайгвыгъитӏ йбажвханыс. Арат йрапшу анхара дуква рагӏан йгӏаншалитӏ атехникагьи йанпшуа. Ауи зырчӏаджьхуа ауагӏа швабыж хвы рымапӏ. Заудин, ачӏвыйа йачпаз атрактор? Атрактор амуфта мачӏкӏ йалагатӏ. Тӏакӏв йанхӏралуш йхӏдыквлахуштӏ йачӏвыйа. Ачӏвыйа йачпу, акӏватан гьщтӏамххума? Акӏватан тӏакӏв гьщтӏнаххуам, йачӏвыйа йкъалахуштӏ ауигьи. Йырзыхӏтахъыпӏ Хъвыжвду ракӏвымкӏва адгьылрхарджьагӏвчва зымгӏва атшыгӏвра байа, абажвра. Ли Заур, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара 0 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 1 градускӏ. Апшаласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏ зихъалуаштӏ, ацӏх 8 градускӏ дбгъашвуштӏ. Апшаласра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара Тшынлагьи ацӏхгьи 2 градускӏла йхъалуаштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ надзуштӏ. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платёж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Йгьзным хӏнатарква рпны йгӏадзахӏырбаз абаза хӏвыспа зчпауа ачӏвагӏгӏвчва. Уахьчӏвагьи хӏсюжет апны фырхъадата йалазлуштӏ йара ауи ауыс йапщылу хӏуагӏа. Адуней ангӏанша азаман йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзазгьи агӏвычӏвгӏвыс йансимпши бзазара апны йгӏайрысабапуаз, йгха амуата йаъаз йгьи йаъаркӏву апкъыгӏваква йрыуапӏ ахӏвыспагьи. Угӏахъыпхьадза ахӏвыспа чпара дара джьащахъвакӏ аларцӏун, йабзазауа ашӏыпӏа йаквыргӏапста йадыргалуан. Абаза хӏвыспагьи йара ауи акӏвдзапӏ йшаъу. Уахьчӏвала ауи зчпауа дрыуазаджвыпӏ Тхӏакӏвщын Зурабгьи. Ауи хӏанизца араъа йгӏахӏшӏашватӏ канал «Культура» йынхауа абазаква рыхъазла передача зчпауа агвыпгьи. Нам не приходилось там сажать людей, изображать, делать какую-то постановку, поэтому нам было интересно приходить к людям, наблюдать за их реальной жизнью. И здорово, что в этой реальной жизни было столько всего, она была такой наполненной, что ничего изображать специально для съемки было не нужно, что мы просто могли следить за тем, как люди занимаются своим делом, и этого было достаточно, потому что это уже будет очень интересно. И еще это очень красиво, потому что все происходит на фоне потрясающих пейзажей, солнца, там красивые животные. Мы снимали там и овец, и коров, птиц, и, конечно, лошадей. Мы ходили в конный поход. Огромное было впечатление. Это как раз конный поход. Мы ночевали в бурках, в горах. Мы проехали практически все 13 аулов за наши 2 недели. И очень благодарны за то, что люди пустили нас в свою жизнь, разрешили увидеть ее своими глазами. Нам много говорили о том, что абазины достаточно воинственные. Мне понравилось очень сравнение с речкой, Абазинка, кажется, называется речка, если я не ошибаюсь, правильно, да, я говорю, что это такой ручеек, она сейчас выглядит как ручеек, такая тихая, спокойная река, но когда она переполняется через край, то никому мало не покажется. И что вот такой народ, такой тихий, спокойный, но когда будет нужно, да, там, защищать какие-то свои ценности, то этот народ сможет собраться и, ну, сделать все, что нужно. Есть какие-то правила, многие из которых для нас не были, ну, заранее понятны. И даже там во время застолья какие-то существуют правила, кто когда должен встать или там сесть. И мы постепенно это все осваивали. И вот, мне кажется, ну, к сегодняшнему дню уже поняли, когда нужно встать, когда нужно сесть, когда нужно говорить или молчать. Абаза хӏвыспа чпара сызлабзазауа анхара уыс йацсырцауата акӏвын йшаъаз. Уахьчӏвала уыс хъадата ауи акӏвпӏ йсыму, йхӏвитӏ Тхӏакӏвщын Зураб. Ножами я занимаюсь уже, не знаю, лет 30, наверное. Но это было все как хобби у меня. У меня была другая профессия и другое направление совершенно. В последнее время просто я переключился именно на профессиональное изготовление абазинских ножей. И делал их самостоятельно. Потом познакомился в Алашаре с ребятами, которые предложили мне... У меня был до этого один ученик. Они предложили набрать еще учеников. И с помощью Алашары было куплено дополнительное оборудование. Спасибо Мусе Экзекову. На заводе РТИ Карабек Лябичев выделил нам помещение бесплатно. Мы вот здесь уже 1,5 года занимаемся с ребятами. Всего у меня шесть учеников. Все они работают и в свободное от работы время приходят ко мне, кто когда может. Мурат Гидугов уже самостоятельно свою мастерскую имеет. Вот Назар Байкулов уже купил гриндер, там все оборудование тоже он уже самостоятельно изготавливает. Но день через день они все равно приходят ко мне, консультируемся, общаемся. У нас есть там своя группа, постоянно туда вылаживаем свои работы, свои новые какие-то вещи придумываем. Вот так вот работаем. Зураб ахӏвыспа чпара йазибжьауа дрыуапӏ Черкес къала абзазагӏв Байкъвыл Назаргьи. Дукӏ гьцӏуам, хӏыхӏвспаква збан, йзыхӏвспазгьи гьгӏасгвынгӏвуазтӏ, чвгьата йсгвапхан. Сазцӏгӏауа саналагаз хӏхӏвыспата йгӏацӏцӏтӏ, абазаква, абхазква йрымата йырчпауата, щарда цӏуата йрымата йызгӏан, йсгвапхатӏ. Сазцӏгӏауа салаган Зураб йахьыла сгӏардатӏ. Зураб абар ахӏвспаква йчпитӏ, – рхӏватӏ. Сизгӏайтӏ мшкӏы, гӏвымшкӏ, закӏ сирбатӏ, закӏы хӏпны йгӏаситӏыныс йрычпатӏ. Ауасамца йсыма интересната саланахӏван йсчпитӏ. Датша нхартакӏ сынхитӏ са, саннымхауа заман чӏыда ансыму садынхалитӏ. Сгвы азгӏайуата йсчпитӏ. Зурабгьи Аллахӏ дизыразхатӏ, чвгьата дхъацӏанархъапӏ, угвы днадзитӏ, гӏван йара закӏы гьгӏасйырбум, зны уйырбауа йуызхъитӏ. Хъацӏа уыспӏ, хӏапхъала ауагӏа йбзазаквуз уапш хӏхӏвыспа рчпузтын, хӏаргьи хӏтахъыпӏ, цӏыхъва шамамызлуш ауи, хӏсабиква йырдхӏырдыруаштӏ, абазаква йырдхӏырдыруаштӏ, йырдхӏырбуштӏ. Чвгьата хӏхӏвыспа пшдзапӏ, йбжьарыцӏ йауашым ауи. Ли Заур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза уысагӏв Апса Фатӏимат лкъальам йгӏахъыцӏыз апхьагаква агӏба йнадзитӏ. Арат амшква руацӏала ауат ужвыгьи закӏ гӏарылахӏатӏ. Сцри бызшва сара сылахь зхьзу Апса Фатӏимат лапхьага йаншвалыз ауысаква апхьагӏвчва йшыргвапхуш кьангьашра гьалам. Азкӏкӏра дшадынхалыз, зъара хъвыла йалу, датшагьи лахӏвараквала тшхӏыцхӏвалшарныс тшылзынахӏырхатӏ лара ауысагӏв. Йынцӏра апны йара ауи апш лъаханкӏ гӏадзитӏ, йчпаз зымгӏва арса далапшхта, бзиракӏ, сидрума, рцӏа йгвы йгӏатнацауа, гӏазырбауа ауысаква зикӏкӏыта шӏыцта йгӏацӏищтхныс. Ауи апш мурад сыман ари акнига чкӏвын санадынхалуаз. Йшцазла араъа ауыса шӏыц щарда алашватӏ. Ауи йахъазымкӏва проза гӏвыраква щардахатӏ. Апроза гӏвыраква йалкӏгӏата гӏахӏхӏвахра тшыткӏ арса рцӏа атшкӏыта гӏващагӏала йгӏаншаз «Анасып» хӏва йахьызта. Ауи амщтахьла уыс гӏвыра гӏахӏвахра бзидздза, ну, айшысквата йалашватӏ. Йащтагӏайуата рыцӏа шӏыцта заджв лхӏваща сыршӏыйара йалашваз, ара апны йгӏащтӏысхыз ановеллаква, новелла бзидздзала. Ауи ажанр швабыжта схънахитӏ ужвы заман. И прозала йгӏву ауысаква. Йшцазла, ну, ахъкъьа чкӏвынгьи йахагьи бзихатӏ, йадынхалаз ахӏвссаква, операторква ракӏвызтынгьи, производственный отдел акӏвызтынгьи ркъару йгӏанагуаз гӏанрымжьуата бзита йадынхалтӏ. Ауысакви агӏвыракви ауи ужвы апхьагӏв йакӏвпӏ хва зызбуш, йгвы йнадзузтын, ауи са сахъазла насып. Ауи акӏвпӏ. Сыззыразымгьи зджьакӏы аъапӏ, ужвыгьи араса йахъсрышвтхитӏ шӏыц-шӏыц. Но ауаса йгьнымшузапӏ зымгӏва йугӏвыз угвы йнадзауата. Араъа ужвы снабыхӏвара стахъын, рыцӏа бгвы зыщтӏакӏу уысакӏ бхӏызгӏапхьарныс араъа йаншвалыз. Йара йгӏауахвыркван агӏамтаква рпны адзын швабыжта бзи йызбитӏ. Йахьчӏва хӏъагылу апарк ауи джьанатшва йаъапӏ, абыгъь гӏважьква, абыгъь хьапщква, асабиква хъвмаруа, мара кӏкӏаджьуа, ауаса йпшдзапӏта адуней йаннакӏвызлакӏгьи адзын бзи йызбитӏ. Йзапшнашхызлакӏгьи, квагӏакварагьи, сгӏасрыгьи, уахьчӏва пшта амш кӏаркӏарргьи. Ауи азынархата уыса чкӏвынкӏ сгӏапхьатӏ. Бзила сыдзын хьапщырчӏвагӏчӏва, йалымцӏуа сара ссатыр. Бзила сыдзын лацкӏарычӏва, бзи ушызбуз сара, йдыр. Са санхвыцыз йгӏашӏарышвта ушвыгаз йыгӏваква джьасщун, уквабыжь нашхыйа сышта ашва пшдзата йаздзыргӏвлун. Тшгӏаснардыритӏ агъындзашла, утара абар йгӏадзитӏ, сара сылахьгьи уайквшашта агӏамта кьазу йазпшитӏ. Йгӏадзахьазтӏхӏва агъынхьчӏвачӏва уа утазлуштӏ сара сгвы, сара сыдзын хьапщырчӏвачӏва, са сдуней хъгӏа лахьаквы. Йалзыхӏтахъпӏ Апса Фатӏимат лыршӏыйара пшдзала ужвыгьи сквш щарда хӏлыргвыргъьарныс. Ли Заур, Ачбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Ли Заур бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза.